Dekalamit presa za podmazivanje. Kad podmazujemo zatvorene uređaje poput kardanskih zglobova, leževa, preko mazalica, potrebna nam je presa koja može da razvije ekstremno visok pritisak da bi sabila oprugu i pored kuglice mast mogla da prođe do mesta koje podmazujemo. Za takve situacije preporučujemo našu presu za podmazivanje, čija je osnovna prednost to što razvija pritisak od 800 bara. Presa je sastavljena od poklopca, metalnog kućišta, fleksibilnog gumenog creva sa kojim može da se podmaže i pri najzabačenijim mestima i po potrebi može da se na presu montira i čelična cev koja služi za fiksna podmazivanja. Ono što je glavna prednost ove prese je što razvija ekstremno veliki pritisak, a izuzetno je bezbedan uređaj, sertifikovana je od strane TIF Nemačkog instituta i jako je bezbedna za rad pod visokim pritiscima. Još jedna od prednosti ove prese je i navoj na telu prese koji je kvadratnog profila i sa širokim korakom i taj navoj obezbeđuje da bez obzira koliko je kućište same prese u toku rada zaprljano, vrlo jednostavno presu montirati i početi sa njom rad. Sa presom se radi jednostavno tako što povučemo klip i sabijemo oprugu do kraja, otvorimo presu, uzmemo kartušu adekvatne masti za podmazivanje i otvorimo kartušu sa prednje strane i otvorimo kartušu sa zadnje strane. Kartušu stavimo u presu, navijemo poklopac i montiramo adekvatnu cev, čeličnu ili gumenu. U ovoj situaciji imamo čeličnu cev i možemo da krenemo sa podmazivanjem. Svaki put kad pritisnemo polugu, izbacimo tačno određenu količinu masti koja nam je potrebna za podmazivanje. Za podmazivanje osnovnih, lakih i srednje teških opterećenja predlažemo našu mast u kartuši, Dekalamit mast litijumsku, koja ima temperatursku otpornost do 130 stepeni. Ukoliko imamo teža opterećenja, podmazivanje zupčanika i leževa, predlažemo našu višenamensku mast sa EP aditivima i MOS2 aditivima, crna grafitna mast za podmazivanje leževa, zupčanika i ostalih sklopova koji su izloženi teškim opterećenjima. Mazalice su izložene udarima, koroziji, raznim opterećenjima i lako se lome. Iz tog razloga predlažemo da koristite naše čelične mazalice koje su zbog izuzetno kvalitetnog materijala od koga su urađene jako otporne na bočne udare, teško se lome na mestu na kome su montirane.